Ütüyeki enene hege sonunları göre o studiya Maksim Berezin. Kendiki sıllarga, kriyatağı menekten Ulaqan korumunu tahara. Ehe uopsiyonun arbuğunun ahırmanına benim giren kulak bittim ara. İlk Дархан, Айсей Николаев, Росатом ыңырыытынан цифровой прорыв дентереяхеңе үлелир. Амма сулугатчыдыгар сүөлөк астар жонаксана элбир. Идеяга примерно отутча тевини туттарабын халай. Алтынни маңнаги күнүттен сага сирин алттар ойонугар кырык эмталактыларга сыры токтур манна лайыха абый момой мөкөн булуң ажиген улустар кабылдалар. Онун кайыттар устар ааларын үчүгөйди карайыктарын наада өскөтүн ты бабу кениттен уга таксап түгөнүгер административный петниске тардылдыктарын сөп. Алтынни бэс күнүттен өсө тогус ойонга кырык эмталак суудуларга сыры бабулууга онтон алтынни онугар сырыны сага сирин үрдүнөн токтотуктарым. Өлөнөрүс уута кыра лана биллер жолан өлөхмө погрозко частыгар уу суккага 1 сантиметрден 5 сантиметрге тийер отагаста бу тухунан жугус кайдага күнү жылы кетен кыра сулус пахетиндер бүгүннөргө алдан оройонугар сөңүлөк болан алдан эбе үйөхө тардыдыгар эмие уута хама кыра лана биллер отто котугу вонно котугу өлөнгө өрүстөр уулара төттөрү тарддар уу суккага 5 сантиметрден сүрбө сантиметрге тийер түр Кендики сылларга тыытагы менектен Улахан коромнюну тахарар, аңардас быйыл сага серигер. Тыытага сүрбө нагы 95 сылгыны 1400 агуан жет абытын тарпыт. Таксывык кылганы сихли Павел Никифоров кепсир. Бай қаратыға қағайына жек ғылын тағанан кейе қасабаты үйтін бүтеге ұлақан түбелтеті Ленскейге болбыта. Балаған ұйын 19 түйінігер витин бөйлегеттен сүрбе 5 километрте етші 2 балықсыт, бала ақығы ұтуясыт тақтырыны түйен ұлақанны кәчеп біті. Қата бірдер әрдеттен сағатын бәлемнен қомыл болан тұғатағын оқтыр бұта. Уапсығынан 2-ші 10 сылттан бәттақ тұғатағы әлбен етінлік содол тақсыры күсәтеден биология институтын директоры Иннокенти Ақылоп қақсырдатыр. Урут агуган сылларга если биха агыс тогус тыгынча эхе бар эте ден агалатылар ден билген бихи почти сүрбе тыгынча тийде дейбит. Ну среднем 15-16 тыгынча. Ну элбэхне ден тугунун сөөстөк бултаахына каяты ден. Ону серге республикага бахар элбэн тыгатагы бултура хыр сира кытчан бөхөлектерге чугу хыр болбут. Онат чатар нималартан бир дестере бултчотет. Манияха туран кехи куттал суу хаатагана мээне олорбот колобура билиген биһиге бу мага ныр суол 400 километр байана диэн булчутыттар иитер клубка барбыт бу клубка баллагана саа саайы ыккардерелехелере маны иитиллен турар хагдын эхе кини билиген биэс саастаах үс ула муңутаан 200 такса кииле ыяханнаага бит ону колобура ахатан көрүйокпут жара эхе уопсенан арбуунан ахырманна мени бийрен көрүйокпут тимере Манна турар тыатагы ыттар тургутарга тухаты олус Улахан, ол эрери бу байанай клуб курдук булчытытынан жарыктынар терилтелер күн бүгүн судаарыстыбаттан үбүленийте суокпут диэн салаяачы Юрий Борисов кепсир. Кини билигин бир санаалаактырын кытты эл түмөн депутаттаргар тугулаан программа концепциятын суру язылжар. Правительствоттан 4-4 миллион көрүлдү бирехте. Кеченчи 16 жылдагы. Мон хатта Аллаха болдону 3 миллион арыяч чаптыр хатта. Иде туталларга, аты кулуура бражагата туталларга, ото кулуура ителдерге. Ото тогору бу хакатын тахарар токту бир дөкөмө хоготтун бир хатта токту ханы бүтөт. Бул чөтөт ителчилер хатта хана бүтөр хочото вакты ханы. Ол ин байнай клуб жонун бага саната диен тыга хайсыбатын өрсөллак программа тер кирен сака бул чөтөттөрүн бородатын итен тахары. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Джокускай. Эменекте бүтүн төрөдө тоого сатарын бир студиядагы кепси келле Сага Республикатын экология министерствотун бул кайстыбатыгар. Онно ураты Карстанар территорияга департаментин салаячытын солбуячыта Анатолий Попов. Анатолий Семенович үтө кеннен? Түгө. Тунча эти эл бэдэ дети бит же бүгүнгү аксана төгө тийери. Тун блин учет учетный юля барар хлора анкетный опрос на ирэдин пока та был антур. Ол он эти научные юля тер докторнан тюмиктернен сюбетен так это гинче бардин бу сака ирэдин. А хилай бу улата тур тендисине кордур. Анкетный опрос на учет тюмигине. Отто манна төһөл лицензия берилдери кылыр бул турга дейин. Антын кылыр хакым бүгүнден би заявканын туу кубатаны турабыт.
ол ким қылура ите бултур қайсылар абшы досудны унасидерге учет түмігінен көрімет ким тэгэ бултурын учеттан туран қылура бұлырын тыгынча сүйбе вес эға куота оңылуыда бойы бұл ана тыгынча түсіске ары булатынырды бұд то заявкаларын бұл тағынырын наға әлбәға вербәттер бұлшыттар аны туран бұлырыңы куотаттан нету тоғуын бірігіне берілі біте құтылу ұстар бұ дейін қалан қалбыттыры етінттен бұл ана нету бейінші бейін алтуын бірігіне керенге бұлтаны сидері барты бұлттама қолуыры Оттон тим холовур алгас эхени көрсөтүш тахпине эбетер куттал суугур боллаган олоқпор мен кинини тар бараттахпын деп сенди то. Итар бараттахын баян көмүскене били улхан суугал өскө айтаны ди. Огунан баран ол аны итан барандын бу улустагы инспекцияны билдирек тахын. Ветеринарный службаны уны инспекцияны көтөрөн ак оңролдор. Ак вынужденного отстрела, ак изъятия ди. Вот то люди мне лата билерих так. Да, люди мне билерих так, на вынужденно люди мне. Вот то сира гаях болан был, будь что тогда херах так господа был. Был офсайна сирах так, сира агаян день эти тух слушай бы это болан эльдер бу уже и ките киеха были тух полла нападение. Сабат юян слушай болла, олин те бегетни тух тужев. Уйрете жавит, ханы кулустар гордук куттал болон сөйдин. Антон Семенович, кален ол жыттағы күттір, оны беге етілер бұдыр қойдағы күттір мақтанна бұд, оны оттон үліғатер сетейлер бағар. Мақтан. Татарстан кин көратығар Казаңы Россиятағы цифровой прорывден IT-специалисттер, веб-разработчиктер, оны графическай дизайнердер көректері асты. Манна сәттон сәттер ген күттінілла, сағас реттен сүйірбе үшкейі алта қаманданнан көректесті. Кинлер түрді нағыз часы егір тоқтылы соғылылан цифровой проекторын жүлге тахардылар. Сағас ерін программистара сотовай сібәе тұпсарар мобиліне сығыры, едені ұларытар портал, оны да атын барыта, хүйірбеттен тақсы қайысқа ғылылырын көрдірділер. Цифровой прорывка илақтары қатчылақ біріз, оны грант тұттылар, сағасырын командалары түмік түрт-түмек күтті атчыларын атынылылар, онына анды дүдағы рекорд тұру ұрыстылар. Урос антым ұңырытынан Илдархан Асен Николаев жүлді сөбе састағы бар кейден цифровой прорывка үлеләді. Бігендіра олар бұл қалсы бақылай керістілер, оны төберін дәқтір әді. Ол хенкелер қылларға бігер республика бұттан дөшел бәқе күттанлар. Олған сетихелін дәқтір әді ғаны, оны бұрдық қоталы ғылар, бұрдық бәйбәні күтті алтығы қаған барабытын байытар. Оны кәлер қылларға бұл сақайырын IT индустрияда хайдарғар бұл олған күскімен бұл әдіндерін дәқ Берін салғы бұд, өрібіл күндерге тұй қайысты бұтын табарын оңыра атшылыры, жар банкаға мұхынылыр. Манна сылды бұд жон олықтақ әсі өлкәнігі кәмінге әлбәй бітін біледі әті. Білген коллегам Иван Яковлев үй студияттан бұғы қол болыр. Иван, дұрабы, республикаға бей продукциятын оңыран тағары көрдіреді. Дұрабы, күрджік сайын ұстата тұй қайысты бұтын тұғы ғырғаттар бағаларын сас сағынан кәпсеттілер. Олынтын мен бүгін чөпчі үйт соғыты өпкатығыр тұқтығым. Жа ол күрдің бұл сыл ағыс ең түбігінен республика өніксіттара өпсай сүйіс оған тұғыншаттан тақса туынна үріңілгені үрілті сүрттілер. Оны үйт ары сұқтарғар арастан-астан қазды көрің продукцияның ордылар. Ол егер сүйегей, чөчөгей, кефир, суарат, ежегей, йогурт, бұрпақ, күміз, еттәк үйт, ұнақарыта, онна сыр. Орды кәлбәк үйті білден тұран кейін иліңәңер онна бүлі-бөлі ұлыстарын қайсылалара ұрлар. Сама өлхан бұланы мәңелер ұлынан тұралар. Жамантан қаз бірді продукцияны салғы ұрытан көрдік қой, субы құрдық болар. Бұл сыл ағыс ең түмігінен республика үрдінен бөдің астыр өлілер кооперативтар тұғын сәтті тұғына сұйрың ордылар. Бұл өпсай бұлантан ағыған сәтті бірген тұғылам. Бұлырым бұлан тұғын ағыз бірген тұғыл бұдам. Оты сөйгеге бұлан қыранан тұғыл бата ол күрді қағайсыолар ағыс үй ұстата 666 тұғына сөйгеге сүрден бұланы тұғын ағыз бірген әттерділер. Жә, оның ұна қарытын бұлана ағыры баран 106 бірген әттенгінесті. Ағыс үй түмігінен тұғынша 500 ағыс тұғына ұна қарытын таптайдылар. Манна тағатан әтті қабылырын сыл түмігер үйәт елі бет үйт продукциятығыр бұлан барыта керейті тұғыл бұта, олғынан баран
сыры оңоруга булан тоган агыз бирхинге теңнеспитем. Республика дүнөн үрүн илгеттен продукцияны стагын бүгүнкү көрдөрүтө итинник, мени итиннерим манан түмүктенер. Мактадабыт алгы бериби салганан барар. Амма сулагатчылары отчетогу Селине совкосуютун ыган кебиспекке баана кайыстыбылары теремиттере. Ол курдук 1916 сыллакка терелдиби совкос элбек сыллагату ыгыннан онна таргатыннан жарыктанары. Күн бүйүнгө дерине хелекке сүйүлө астак жон аксаны элбен үлөхамнас күстү оргуер. Сихли бигерспандемат Тамара Сметанина кепсир. Кинилертен бир дестеринен Российская Федерациянын Сахар Республикатын үтөлөк фермери Константин Фомин Бахлыктаг Сергей Бес баганы хайыстыбы болар. Константин Матвеевич жек органинан 1992 сыллактан сибинне сөйгүй титинен жарктанан саглабыттар. Билигин кинилер үгүз техникалах бээлерин лаппа көрүнер кыынар көрдөрүлө хайыстыба тие сайынылар. 2013 сыллакка маннеги президентский граны ыламыт бу семенне тух ферманы тутуу деген Onna ismiyle granlan onna evi bevit kapital bütün uvan kredi tılan ti oçu laosenan 15 milyon nah şişte va xodan mahzivne xodan tutaran milyon ti üleli turar. Kominler bir sağlık illah ulehi cekergen. Oğulları terapütlerin kurduk emiyeti xayisatın engedin ulehi tere. Lohan ol Aleksandr Ağrotağının cerktamıda onu sılıgar bardam. Ağız gatın hala avutam onna regalı güçte hanatan hala halat yapıcı. Antan onu halat yapıp bilirim bu onunla ama her yerde türen biz galat yapıp onunla bulurum antan cüksük olarak katıbilir hayvet onunla buyul on biz galat yapıp. Александр хайыстата кеген продукциятын батарар сылтан, быйылгы сылтан 500 тоннаны батарар овощи хранилище тутутун сагалата. Антан көбүн келедек бетинен сулда олоп кырыбыстырылах чей. 1-2 күдү токтобуллах Онтан кыры ол Константин Субан сүйүү ийтитинен жарыктанар. Эдер ол билигин агатын кытта сүйүүлеригер синаж билимни сылжаллар. Анна хэттунчы дебилана. Анна билин манта күйүн бу идеяга примерно отутча тебини тутарабын халай. Эки сол Владислав сылгый ийтитинен жарыктанар. Үй сол Альберт Тыхай сотын объекттеринен тутуунан жарыктанар жагын айтылды салай ачтам. Манны кадар ичат тыхайстыватыгыр үлелире, бу тыхайстыта инникле антоута болар. Тамар Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениете, Амма. Билин рекламага барабыт, ол кенеттен бихи бери битигер, билсин. Төхөтө кахыннаатар тулыгос колотын тепилисете үнәйнин селигилир. Тепилица вот бейта улкутар, онна сылыйдана бейта форташкатын арияр, онна савар. Жүрөкчулугун алагар нэхелегер төхөт чат олок сүйөрир кинлерге туук услубия бар. Шейбаты күрүштүлер, чагына жебедилер, билим бираз кыстын аларабын, Хаянскайдан келбиттен. Жогусте Кураттагы гимназия олору бедде сылдар же кылларгар көмөлөһөллөр. Горнайдагы өлөкүйө кагыт бүтүн дөйдөдагы конкурска бастын район кагыты номинация үрдүк атынылды. Үлөкүй хакага көрүп бүтүн биригин хана тапкына кайыгырак бүтөбүт 15 жыл болбут. Беребитен салгыбыт, төхөдө кийин улустарга, Жакускага кахыннаатар, Тулугос колотун тепилисете үнээнен силгилир. Манна оголор оорсууттан сагалаан араас ооротаханалордолор. Өйдөк тепилисе төхө үнүнү биререн бээ корреспондент билисте. Улахан ийет кыраанын эриякка рекерех уу быйка каапланан таммалаан үнээи силихин угуттур. Джулиана кыыс ону кырагыты контроллаан хара буар ахары сиигирээригиннагана токтотон биэрер. Биэге теплицевит каапилине олата будущим умнай болар. Олигин болагана теплицевит бейта укутар, сылыйдагана бейта форташкатын арияр, онна савар. Илилетин билле атчаппыт өйдөк теплица бу тулагы оголорун тобуллагас толкуйдарам. Ону кумаага түһэрен киллер биттерин жакуске жалдата серген 1 миллион граны ылан торумнарын толорбуттар.
200-300 тақса квадратный метр еннеқ теплицаға оғыру атағын 3 местенен араран оларды бұттар. Бастықыға помидор, ағыс орда, икиске оғырсум, салғы, баклажан, перец бар. Жабы бар оғылар бөбейдіген оларды бұт қарап ерістірем. Бұ өңін жүгінің көрімен аға мебмендегес, онына виноград күрдік, қойудік үйінер. Мәне тағынаны бұ қарап еріс салаққа олыс барсыр. Онына өсі ғарладаққа күйек өңнен әребіт. Бір ұқтан бұға қолыған 15 келі маңнық қарап еріхе қомуяққа сөп. Өлгі мүйіні бұрыттан бұғатшы тұтылықтағы онуаға үйе алылара әрілен Калифорния чербелерем туғалара баға мәбет. Тулығы оларға білігін 2 миллион чербені қарақтарын далығыр тұталылар. Бұғы аскола бұдығар сөйілі әкпет, ол сөйілерді балбағы ғыры бұд. Балбағы болғана чербелер биодобрені ғырылар. Сағылағын етеққа үйіні балатша, иккен ғар туынна оғыру атағын қомыян, оғырсыны келетін бейін сол көбайға помидору мүхеққа атылабыттар. Білігін күхіңі қағасқа ұраллар, ол бұйығар күрчағастары күамбаттары ұмдыбаттар. Удобрением купапыт бар табиәті. Оғылыр үйірі көтөлілділер олығын оғыру бітімен ұшығыды. Тулагы оғылыра теплицаларын тағыржа 10 градус тымниер дейірі көрір істер бағылақтар, онтын әйіл саас күлін тұтар ұйттан арасқы тарттаран табылындағына жылы әргетче күйоғынен челгіт яқтырам. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Тулагы, Чакускай. Чурапчы луғын алағыр нәхілегер төхі чаталық сүйері кенлерге тоғыс лобе бары. Бұтығынан чурапчыттан коллега өт Анна Семенова сәддатар. Дороголарын эгі чүріпчі луғын сонларын күрағыт. Атырбыт артиллерист Гаврил Портадияканап, Рысыпсыр өтелі ағыртысқыда Анастасия Лыткина күрдің, Сақын ұрода бүттін кен тұттар. Джон Джоннақ алағыр нәхілегер бұйыл үтчет салабилерілден үгіз үлі барды. Ол күрдің ұлыстағы үтчет туризмі бір бастың тәрәхінден болды. Туризм ұлысқа бұйыл ән бастығытын тәрілініне. Оның төгі дәкіттар қаманда ағаяғын ехін тәрәйін бәрт өрдік тағым нақтығы тұлынна. Қазбедді түймек кетерліғақты қоңғылдан көрек қамыңыта бейттіңінен барды. Тәрәйін олық шөй болды дейбіз. Маның әсі көріктейлі болылары да олды. Асына-асына әсі көріктейлі Маннадағыдан әттеққа алғарғы бұйыл 15 әдер үтчет келін арас әгеға бәйлерің үлелерін сағылатылар. Оның нәхілег үтчеті білі әлбән әндекеттен дағыны бәлк өқті-өқті күлелі қымсы олыр бұд нәхілег өссе ұрдық сәргек сейді. Кебәй-кебәйеттен келдім, мұнна дер жорын үлелі келдім. Шебаты күрістілер, тоғачағыны жебеділер, білейін біраз күстін оларабын, бір қайанскайдан кәлбіттен. Үлебәр, еңінгі күстәқ қайтық поддержкалылар, үлебастан саңа кәлдегенлер. Олықтық жағылды нәхіленің ақсанын әлбәтіге әдер үтчет олық сұтуға ұлыған болғымты ұрын үлелер. Кәлбет әдер специалистары олар ұрдені ұлотынан қатчен бару слобияны оңғырасатыр. Бұ федеральный трассаттан 10 километр олар ұлыт, оныттан бұ әтергеділі қорат жүгіға, себәс бара, сол көғана соға әме үлде ғалбаға етер. Оныттан нәхілегім жаны әргет әме Мантан тұғыра тұрбаққа кәлбіт оғыларға үдді ашуы. Күхінің ұттың үдді ғалбақ мерепірияте наға түгі құқты қолару жамыд. Оның ұттың культура болдың, спорт болдың, бартың кәтінің рамыд. Үтчаты білгі түмен қамсатар бұдың қамсатабыд. Қаз бейден әхілек ендеке кәскелі сайдыта үтчат олық сүйтіттен бұғатшы тұтылықтақ. Манайға алағандар ұлыс көрі болбаққа республикаға бір бастың құлыбырнан көстелілер. Бәғу сүйі бәрәдіктер дұғынан сақуын олыққа кейлерігер түйі сенің лақтауқтарын санаты қайды ғасыл жүгіта. Сорық сөпсөрін білдерер, сорық ұхылы тұғылды тақсыға дейін ұтарар. Манна ұсалдан ұлығын мүрін әхілеген маяк төлбетін лақтауқтары үтіе қола бұркәрдерін үңірі тағардылар. Мүрін әхілеген маяк онны әрел төлбелерін лақтауқтары сұбы күрдің, бөқтағыр бақтыртастырын кеттейді да қомуя сіпе әсіл жалылар. Сайыны бұға төлбелерін алықтауқтарғыр өйдеті үлетін, үңірі ұйытан, әпетнестіғ сұғыңы жәк әлбіттірін үйірі үлестілілер. Оның аны нәхілек бар алықтауқтарғыр мәтіреңдер үңірі ұңырылылар. Қанлық бағарар төлбе алықтауқтары бәйлері күхалылан ұрастығы ребіт болақтарына бігігі ұрас болақтақ бұд, оны бәк құтар ұрналар бұдтаға бұ маннық
кас бир ди олоктоогу ыңырабыт. Ки барыта эдердин кыржаастын бары комуна үйөрени хайын. Онун уже олоппу келле, бөкпү сыспыт би онун мен бырагылыбаткар. Андойду тетигер ылыбаткар нада. Үрәгенен ити үрәктерге ин бырагылдар ону суукынырга ден оксугабыт. Кырчыкты бөк тогор бактыр тута онна качты балакты хомой бөк колоктоктор селеннен эл дерсе хынны хыктыра ыт кус тыл ыгы очог бөк төсөл бир ден саналар үгүстөрөтө. Кистебекетте косонну картыгына атын төлбөлөргө барасы жин көстү. Онтон билген бу төлбө колоктоктордун колобургор кырдыкка ырастык туттан алуу бейбит илибитигер. Ырас боллагына кумяшыларга даганы үшөй кендер ырастык кумен бараллар. Она бу нехлеге үңрөтөбүт. Бартым баян игер уктырнады. Өттөр бейди хыдырыптыр. Сүдө хал бактыр ухан кибеллер. Бу раа чөй болбат. Анан да токтого. Дерьевине барыта мандык болар болур чөй болбат. Анда биле бейбит ырас боломут. Атын урналары көрдөк муну биремет уктан. Кога май болон хала. Жакырчык хомоллубу ырас сири көрөн туран ким ыхар тоорсана да келей. Бүгүрдүк бетирендер ычыттарга үтүө холобур болонлар септяк жылын сагалабыттарын өйөк тустакпыт. Ольга Шепелева, Владимир Капырин, Саха телевидениете, Усалдан. Аврора медицина клиникете жонологон ухатарга үлелер. Ал курдук жокускайга 6 састарыттан ага састаак эр жонго 10 биэмбестериттен үйө састаак жатталларга дробиларын тургутан көрөргө сынняналларга кийин ахан үлөттө. Манна кине дел остата сүрбеки хе медицина раз өңөтүнөн специалисттер сөбөлөрүнөн амаларынан психологтор жана логопедтер көмөлөрүнөн туганар. Мана таханан бу сүрбеки хе музейдерге онна быстапкаларга сылжыга эстрада театрынын артисттери келен концерттен барыктара. Октябрь 7 күндүктөн хаалан 2 недели барыктах. Үлө күндөрү өрүбүлөргө холбар жерлерге гыйнаналар. Онун үлө күнүгөр Хасыр Дагыстан кеха алтага дылы. Манначы медицинский даганы өңөн улалар, токпар, манык диагностический даганы, консультативный даганы көмөн улалар. Хамай бастатан туран общение. Бу бирге бебелерин кытты көрсөлдөрү, капсетеллери, хүрдө учугай культурный программанан биги толорду бу биги тох проект бүтүн. Жокусо Кураттагы гимназия оголору бейди сылжар жекылларга көмөлөһөлөр. Үтүө камсаанын оголор төрүптүктөрүн кытта сагалатлар, ол курдук 2 А классынын оголору өрөбүл күндөргө ыттары тутар анал пунга ахалы кеттилер, оннор ойнуктарын бердилер. Онтон пун лехтере үрнәчләргә ыты ити эппетнең туһнан кепсәтләр. Бүген гимназия 2 саклаха үрәк көнен җекыллары ден класс частан сагалата. Салгы төр атакта докторын туһнан кепсән суры яктыра. Отта кахайны сокылларга көмелһәр акцияны сүрбез оскола оглары салгыхтыра. Мен питомникка бара чыгытым. Ити питомникка энергия бәк улаханыттар. Аны каркайтыр. Көп кыргыйттерде. Аны улуанын мен багарабын. Келинлер бары желендер кына. Онна үшөй кадайнак болунлар кына. Оюлур жүндүр национальный төмөлгө музыка керадоргону дурайды. Ол курдук мухаттис оскологолорго классическая музыка ага сурогун нороттор иккерларнага музыка күнүгөр анаатлар. Музыкальный колледж студенттери, преподавательдери искусство осколотун үйрөнүүчүлөрү кенсер көрдүрдүлөр. Саңа сагаланарар онна эдебиет музыканттар Россия онна тас дойду композитордорун айымныларын арас инструментке ойнотулар. Мандык ага суроктор 6-6 күнүгөр жаратылдыктары манатаханан музыка неделетин ийтинен көрсүүлөр. Корлук доктор соҳатчы өрүлөк тарыхындыр онна Джон Хотомустар сиддергер флеш мобтар болуктара. Мен бүгүн 5 класстар алтадым. 5 үз класы алдым. Анын наа чүдүк чумпурларын эттилер. Бу маны классическая музыканы хем бир ого истихтах, тогодрага классика, ден классика, классика кейне самый үддүккө тардар, керага тардар, олеген булана холобур. Сим бир бихи урокае музыкачталара хем бир слушание курдук ыдыбыт классическая музыканын бүгүн наа чүдүк уларын эттилер алар. Горнойдагы үлө күйүхө кахыт бүтүн дойдудагы конкурска бастың район кахыты номинация үрдүгү атынылды. 1901 сылтан улуус үтүөкөн жонун сергетин, ситихилерин, улуус сайдыытын үлөтүн камнагын беле түгөндөрүн сыдатан келбит кахыт коллективин биһи коллегабыт бир бастыгынан агардылады.
Аспыт неделяга Сочи коракка Россия без бастын этнической бечайттан тахаратчылары күрехтүмеге тағысты. Барыта 16 региондан бейінші бечайттан тахаратчылар бу күрекка саяпкалары ыпыттарыттан үлек үстере бастын район қағыта үрдік аты ұлылар. Конкурс барын интернетнің өбілеммет, август бүтіте сайтка кереммет. Балганетын көрем барамыт бәбіт заявкавытын ыпыппыт. Онна атонно критерийдерин толоруммут, кагыппут форматын, PDF форматынан образдестерин ытаммыт, та идде билинен барытынан толоруммут. Национальный именно бликалорит бутын көрдөрдү, ким комустур, комустур, агокайдыр, агокайдыр, онна сахалы таңастаг барага ден эппиттереттон. Олонтон бихи улус бутуттан боллагана, ким Агафия Ефремова баран, Улус-Чуйдык Республиканы ме көрдөрен, Комустан, Охокайдан, Элбәкки Сәңәритін ұлла. Күн бүгін үлек үйе қағыт тұғынча кәріңе экземплярынан неделеға икеті тақсар. Анығы үйе тетімінен қағыт электронны неманан әме сер дойду қая бағар мұндығар дейер. Қағыт іс қоғының сетерін берерге бары әйге қабылларғар, апшесіне корреспонденнар көмелері өтімен. Мен тапталдақ үлек үйе қағыппын. Лучшая районная газета России ден Улахан Үрдік бремені ылбытнан исерекпеттен агарделивен. Бо юри бо кабары бытыгар. Горны улуғын олықтақтырыгар. Бо коллективка бияха общественны корреспондентнарга Улахан юрю. Мин боллағаны бәйем бо үлекі хақа хаққа хұрый бұтым. Береген ханатақпына қаюяғыр аппыт әбіт, 15 сыл бол бұт. Үлек үйе қағыт редакцията Россияға соғы соғытоқ бәчәт онына фотоаппарат түмәлләғ. Оның бастыңынан аттамыта соғытчы бол батағын тоғылур. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Горнай, Бердегістәғ. Бүйінгі сонынлар бұғырдықтар. Көрсеққа дере.